Hola chicos, este es mi segundo video y vamos a hacer slime. Bueno, acá está el recipiente donde lo vamos a poner, la cucharita, el detergente. Hoy lo vamos a hacer verde y le vamos a poner estas glitters, diamantina, como le digan. Y acá está la plasticola. Vamos a sacar un poco para que se vea. Ahí está, vamos a poner la plasticola acá en este recipiente. Y bueno, vamos a comenzar. Bueno. Bueno, vamos a ponerla. Si quieren que hagan otro video haciendo slime, hoy voy a hacer creo que 2 videos, porque también voy a hacer mi colección de slime. Ahí es, entonces voy a hacer mi colección de slime. Le voy a poner un poquito porque yo ya tengo como bastante slime, entonces no sé, pero si quieren que hagamos más grande, vamos a hacer otro día uno más grande. Ay, Dios mío, miren estas manos, se salpicó todo. Bueno, no importa. Ahí está, justo se cayó una. Tengo un chantaje con pintura. Ahí está. Perdón por mi voz. Pues esto se me dio. No sé. Comenta que estoy contando. Bueno, este slime se va a hacer en sí así. Ahora, porque es el más simple, ahora le vamos a poner la diamantina. Se me cae la cuchara. Ay, se hizo una burbujita. Esperen. Después le vamos a poner más diamantina, obvio, cuando ya esté hecha. Yo creo que con ahí está bien. ¿Qué está haciendo? Pero no tanto, así que no lo voy a tocar. Hoy se me tocó un poquito. Por mientras que podemos hablar. Ay, tengo la negra. ¿Dónde comí? Ay. Bueno. Bueno. Le vamos a poner muchísimo, sí, bastante. Aunque hay que ponerle poco a poco, pero yo le voy a poner mucho más, porque quiero que se haga el slime enseguida. Ay, Dios mío.
Listo, creo que ya se hizo el slime, pero yo agarro una técnica, me pongo un poquito de jabón y la pongo como la cremita. Y por si está pegajoso el slime como este que está ahorita no fue un fracaso. Vamos a intentar hacerlo con porque este slime no se tiene que hacer. Todavía queda un poquito en el recipiente o bowl, como le digan. Así está perfecto. Uy, vamos a poner bueno, está quedando este slime. Lo voy a hacer como voy a intentar sacar todo esto, lo que está. Voy a poner un poquitito más porque está pegajoso. Voy a mandar unos saludos por mientras. Les voy a mandar unos saludos a mi mejor amiga. Se llama Aldana. Y espero que se suscriba a mi canal. Pero mira, está muy padre. Bueno, esto ya se hizo. Este slime ya se hizo. Yo me lo estoy sacando ahora. Así que ¡pam! ¡Pam! Bueno. Mira. Está re chiquitito. Pero igual quieren que hagamos el reto del slime más pequeño del mundo. Si quieren que lo hagamos del slime, y déjenlo en los comentarios. Así que mira. Ay, bueno, chicos. Listo. Ya quedó el slime. Bueno. Listo. Ya se hizo el slime. Y acuérdense que me pueden escuchar por la radio 99.9. Yo voy a estar el 6 de abril. Ese es mi compromiso. Sí. En los comentarios pueden dejar para que los saludes en la radio. No sé, lo que ustedes quieran. Pero
puede ser que los salude, si tienen un cumpleaños, por cualquier cosa. Yo voy a estar revisando los comentarios. Entonces, espero que les haya gustado este video. Denle like y suscríbanse. ¡Mua!